Horas ma di hita saluhutna angka dongan sahaporseaon, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung jala pardenggan basa, mauliate husomba rohanami tu Ho di bagasan tingki on, didongani asi ni rohami hami, jala dipalua Ho hami Tuhan sian hamagoan. Nuaeng apala di tingki on naeng tangihononnami ma hatam, marsaringar ma i di tongatonganami, jala sai sesa ma Tuhan angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat sian buku Hesekiel bindu 34 ayat 11 sahat tu ayat 16. Songon on ma hata ni Debata didok disi. Ai songon on do hata ni Tuhan Jahowa, ida ma Ahu, apala Ahu sandiri usouso sogot di birubirungku jala luluanku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguanna di ari uju di tongatonga ni birubirunna angka na mampar i ibana. Suang songon i Ahu mangalului birubirungku sogot, jala paluonku nasida. Jala paluaonku nasida sian saluhut inganan parserahan nasida i, uju di ari ombun dohot haholomon marimpotimpot. Jala Ahu manogihon nasida ruar sian angka bangso dohot papunguhon nasida sian angka luat. Asa huboan nasida mulak tu tano nasida i, laos Ahu marmahan nasida di atas ni angka dolok Israel, di bagasan angka rura dohot di bagasan saluhut parmianan di tano on. Di sampalan apala na lomak Ahu marmahan nasida. Jala di atas dolok angka na timbo di Israel parudaman nasida. Disi ma mangulon nasida di parudaman na denggan. Jala jampalan apala na lomak jampalanna di atas ni angka dolok ni Israel. Ahu sandiri ma marmahan birubirungku, jala Ahu paulon nasida, ninna Tuhan Jahowa. Luluanku ma na mago i, jala mulak boanonku na tardempar i, jala lilitanku do na mabugang i, jala pargogoanku do na marsahit i. Alai anggo na mokmok i dohot na gogo i siampononku do, Ahu sandiri tahe marmahansa marhitehite uhum. Olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on, Jahowa marmahan bangsona. Huria ni Tuhanta, panurirang Hesekiel mangula di tingki Raja Joyakim, i ma raja parpudi di Juda. Diida si Hesekiel do pardalanan ni bangso i dohot pangalaho ni angka induk di Jerusalem, sahat tu na dohot ibana tarbuang tu Babel. Di bindu 1 dipatujolo do hatorangan taringot tu parnidaan ni si Hesekiel taringot tu opat parngolu na mangusung habangsa ni Debata. Dung diida ibana i, diuduti ma muse taringot tu panjouon dohot parsuruonna. Dia na naeng dohononna disi, i ma hamuliaon ni Jahowa i do na manjou si Hesekiel manopot bangsona, asa mulak muse hamuliaon ni Jahowa i tu tongatonga ni bangsona. Ai nunga diramuni bangso i habadiaon nasida songon bangso ni Debata. Angka dia ma haramunon ni bangso i? Mardebata sileban, pajongjong sombaon, ganaganaan dohot langgatan parsombaon tu na leban. Dipabotohon do tu panurirang Hesekiel, i ma mula ni jea masuk tu bangso i sian angka induk manang partogi di Jerusalem, na mangungkap pintu manang memberi jalan masuk tu Asur. Angka dongan saporseaon, andorang so sahat hita tu hatorangan ni turpuk jamita on, Di bindu 34 ayat 1 sahat tu 10, dipinsang Jahowa do parmahan siida gaji. Didok Jahowa, marjea ma halak siparmahan Israel, angka na marmahan dirina sambing, angka na gale i ndang dipargogoi nasida, jala na marsahit i ndang didaoni nasida, jala na mabugang i ndang dililiti nasida, jala na tardempar i ndang mulak diboan nasida, jala na mago i ndang dilului nasida. Horas do tahe jala pos i pangarajai nasida di bangso i. Alani i ma Jahowa ma marlulu dompak angka parmahan i, jala Jahowa martunggu birubiruna sian angka tangan nasida, jala Debata pasadihon nasida sian ulaon parmahanon birubiru, jala ndang be parmahanon ni angka parmahan i diri nasida sambing, jala Jahowa paluahon birubiruna sian pamangan nasida, asa unang be ripe sipanganon di nasida. Dison ma hita mamereng mansai tangkas paboa Tuhan hehe mangalo angka parmahan ni Israel na jungkat. Pandohan parmahan di bagasan turpuk on ditujuhon tu angka partogi manang pemimpin politik ni bangso Israel. Jahowa maminsang nasida ala ndang mangulahon ulaon nasida di bagasan hadengganon laho marmahani bangso ni Tuhan i. Jala angka partogi sisongon i pe sai adong dope i sahat tu partingkian on. Partogi di horong ni pamarenta, bidang sosial dohot parugamoon, angka siida gaji, jala na so manganturehon angka na pinarmahanna. Huria ni Tuhanta, marhite turpuk jamita on dipabotohon tu hita, Jahowa sandiri nama mangalului jala papunguhon punguan na sogot. Jala dipatupa do i sahat tu partingkianta sinuaeng on di bagasan Jesus Kristus i. Ai hata ni Tuhan Jahowa mandok, apala Ibana sandiri usouso sogot di birubiruna, jala luluanna nasida, songon pangalului ni parmahan di punguanna di ari uju di tongatonga ni birubirunna angka na mampari ibana. Suang songon i Jahowa mangalului birubiruna sogot, jala paluaonna nasida sian saluhut inganan parserahan nasida i, uju di ari ombun dohot haholomon marimpotimpot. Jala Jahowa manogihon nasida ruar sian angka bangso dohot papunguhon nasida sian angka luat, asa diboan nasida mulak tu tano nasida i, laos Jahowa marmahan nasida di atas ni angka dolok Israel, di bagasan angka rura dohot di bagasan saluhut parmianan di tano on. Di jampalan apala na lomak, Jahowa marmahan nasida, jala di atas dolok angka na timbo di Israel parudaman nasida, disi ma mangulon nasida di parudaman na denggan, jala jampalan apala na lomak jampalanna di atas ni angka dolok ni Israel. Jahowa sandiri ma marmahan birubiruna, jala Ibana paulon nasida, luluanna ma na mago i, jala mulak boanonna na tardempar i, jala lilitanna do na mabugang i, jala pargogoan ni Jahowa do na marsahit i, alai anggo na mokmok i dohot na gogo i siampononna do, Jahowa sandiri tahe marmahansa marhitehite uhum. Angka dongan saporseaon, taingot ma ndang hea nop mata ni Jahowa siparmahan ngolunta. Arian dohot borngin, jagaonna do hita sian nasa parmaraan ni daging dohot tondi. Ai denggan basa dohot asi ni rohana do paihutihut ngolunta di siganup ari ala ni goarna na badia i. Ibana do sumarihon angka na ringkot di ngolunta saleleng mangolu. Jesus do parmahan na tigor i. Hasingkopon ni parmahanion holan di Jesus do. Ai diseahon do dirina humongkop angka birubiruna asa tu hangoluan. Molo tung marserak birubiru ni Debata hinorhon ni angka parmahan na jahat i, so tung mandele hita angka birubiru ni Debata, na so tupa pasombuon ni Debata hita. Ai parmahanon ni Debata do hita di portibi on. Toguonna tu aek na tio dohot jampalan na lomak. Jala di ujungna gabe marsonang-sonang jala marsurak-surak hita mangolophon Jahowa siparmahan ahu. Amen. Martangiang ma hita. Tuhan Jahowa pardenggan basa jala parasi roha na sumurung. Mauliate husombahon rohanami tu Ho. Ho do Tuhan siparmahan hami di tonga-tonga ni ngolunami on. Dibahen Ho hami tu aek na tio dohot tu jampalan na lomak. Ndang dipasombu Ho hami. Sai disarihon Ho hami Tuhan, di ngolu pardagingon dohot di ngolu partondion. Asi ma roham Tuhan tu hami, sai tongtong ma hami parmahani di bagasan asi ni roham, jala di bagasan holongmu di tonga-tonganami di pardalanan ni ngolunami on. Hupasahat hami ma tu Ho Tuhan daging dohot tondinami. Asa Ho ma na mandongani hami ganup marsada-sada, suang songon i natua-tuanami, hahaanggi ibotonami dohot di angka pamilinami. Sahat tu tanganmu ma Tuhan nasida saluhutna. Ramoti ma Tuhan saluhut angka na porsea na di tano on, dohot saluhut angka pangula ni huriam. Pasu-pasu Tuhan di saluhut angka ulaon na marragam, dohot di saluhut angka na binolus nasida. Sai lehon Tuhan hagogoon, lehon Tuhan pangapulion, lehon Tuhan las ni roha, hamalumon, dohot ragam ni angka pasu-pasu na marragam i. Tuhan, hupasahat hami ma tu Ho daging dohot tondinami. Jala sai marpamuati ma roham tongtong di angka dosa pangalaosionnami i. Holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.